Wij hebben de grote poort geopend. Wat betekent dat wij achter de wolven aangaan om... Hij is een bangetje. Zie je dat? Zie je dat? Zie je dat? Om de wereld te redden. Ja. Hey, chickie. Hey, ja. Just look at that. Incredible. You must be deep inside the earth. Wij zijn diep in de That light up aarde. there. That must be the scepter, right? That's right, if the ancient writings are to be believed. So this is where it's been hidden for so many centuries. Oh man, just imagine. We may be one of the first to enter this place again after all this time. Nou, My inderdaad. friends, we're not here for a sightseeing tour. My father and his men must have already made their way to this tower. The only question now is how we're going to get up that tower. Climbing up there would take forever. That won't be necessary. Look, if I'm not mistaken, there is a statue of an owl over here in the dark. Oh. Gwen, your turn. You must put your wings on the statues. According to the scriptures, this sets off a secret mechanism that can only be triggered by Ah. owls. Mm. We zijn nou net een Here elf. we Yeah. go. Hoi, joh. Hoes. Dat is niet wat ik verwacht had. Lijpe secret dingen. Whoa. Oké, dat is verder weg dan ik dacht dat het was. These were some of the finer details in the documents that I managed to keep hidden from my father. So we have a crucial advantage on our side. Klopt. And Huh? that's We hebben geen exactly elf. why I wanted to take you with me since the beginning, Gwen. Misschien gaat Let's zij go dat wel up, I'd tegen ons say. sturen. Die wolvin. Ja. Wat? Dit is de scepter. Is this that big pointy fork we've been looking for? That must be it. I'm freaking out. We did it, my friends. Oh, didn't expect that. This statue has a firm grip on the scepter. I can't get it off. Another reason I've wanted to bring you along since the beginning, Gwen. Oh ja, Only weer an een owl can set the oude second mechanism in motion. systeem. Say, why didn't you just ask me all nicely in the first place? You could have spared me that whole kidnapping thing at your headquarters. My father would have become suspicious if he saw that I had suddenly befriended an owl. I was father going was to talk to sowieso, you secretly about suspicious. my intentions. If Finn hadn't run off with you before I was able to do so. Oh, okay. I get it. Sounds plausible. I guess. Can we talk about this later, please? He's got a point. You must touch the wings. Wat gebeurt hier allemaal, joh? Lijpe. Wat? Wicked! Now someone has to take it and reactivate the magic power. And, how are we supposed to do that? Ah, de wolf. Well, well, who do we have here? A roebuck and an owl. That guy again. You wolves sure climb fast. It must have been quite relaxing using that convenient staircase. Our climbing tour, on the other hand, was quite sweat-inducing. What the... Darlena! How... Lena. Zie je dat nu pas? Ja. This cursed roebuck! What has he done to you? Father, no! Jarek, please. We only want to... These two, they are manipulating you. Just like how their ancestors did with your grandfather. No, the scepter, it... Please believe me. You have to leave it to us because... If I hear one more word, I'll cut open that treacherous roebuck and hij is een owl agressieve right in man. front of you. Clever girl. So these two have convinced you to lead them here? Well, then let them be witnesses to our triumph. The scepter, forgotten for all those centuries. It had no choice but to waste all its magic power here. For a world in which we wolves are zij put zei away net, by you. De magic power Jarek, moet my nog kind was geactiveerd afraid of you worden. wolves. Ja. Plain and simple. You're dangerous. And your tribe was responsible for burning down the library of the owls. Don't forget what your kind was responsible for during the last centuries.
There once was a time when my ancestors dreamed about peacefully coexisting with your species. But despite every effort they made to find common ground with you, they learned again and again that the fear of us is deeply rooted in all of you. Ja, daarom kregen de wolven ook de schuld This van alles. taught me that, unfortunately, our situation required a more drastic solution. And as you can see from my little troop, I am not alone in my viewpoint. You've told us where we belong for so long. But now, with the scepter, I'll finally Muziek be stop. able to create a world in which we get to decide that. The beginning of our reign has now come. Please, don't do it! Hij loopt graag. Ja. I have it! I feel the power! You're about to feel something else. Ha! Gaat de wereld redden? Die heeft in elk geval de scepter gebroken. Maar hij is een uil, dus misschien kan hij Wat? Wij zijn gevallen. We liggen in een... Ik ga het niet verder praten. What happened? Gwen? Jarlina? Apparently I'm still in the cave. Yeah. Everything except the rocks is gone. Where'd everybody go? Ik heb ook ben al mijn items kwijt. Ja. The giant rock walls of the cave. Go to crack. Wat? No! Dat was het. Er werd verteld dat Can't be! die scepter en die mist, Island! die hield ons in een soort van droomwereld. Oh ja. Where am En we I? zijn nu in de echte wereld, de mensenwereld. Is this the old world? Die old world. Something terrible must have happened. Maybe the others are around here somewhere. Dit is de mensenwereld. Wat is het? Oh. Chapter 4. The Heart of Evil. Kijk, Rope Way. Oh, deze building lijkt op de building waar we waren. Path along cliff, dat is het dichtst bij. Safe gevaar. Systeem. Safe gevaar. En er ligt ook een dode man met een keycard. Man, it's so noisy! What sick mind could come up with a horrible thing like that? It almost seems like they're trying to get rid of everything that's still left of those creatures who once Botten. lived here. Er komen schedels uit. Oh ja. Lekker hoor. Thank you. I'll pass. Thank you. I'll pass. Ik kan dit allemaal niet meenemen. Uit. Dan kunnen we over die plank heen lopen. Zie je dat? Dat ergens ook uit zijn. Ja, dat zal boven moeten, denk ik. We kunnen naar City, we kunnen naar Rope Way en naar... Laten we naar Building gaan. Het ziet eruit als het gebouw waar we begin waren. Dit is Ja, het gebouw het is waar we het eerst gebouw. waren. Familiar. Ja, het is het gebouw. Hier ligt die sneeuwslijm ook nog. The slime's all dried up. I can't get it off. Er ligt hier een iron bar. Een deur. It's locked. Hello? Is someone there? Wij zijn het. Wat? This can't be. Or was it just a reflection? What's going on here? Het doppelganger. The door's too solid to be forced open with this. Oké, er is een dubbelganger daarachter. Dit is ingestort. Bricks. Pretty heavy. Ik heb een brick. Laten we bij de ropeway kijken. Er brandt licht ook. Oh. Het is een kabelbaan. Please don't! Oh ja. There were animals in there. Do
door seems to be open already. Oh. Kan nog niet. Jarek. I don't believe it! Jarek! You survived? Get me out of here, quick! Please. Ja, we gaan hem helpen. Well, okay. Dat is een hulphet. If I only knew how. Look at the device at the front end of the gondola and see if these strange cells can be opened. It seems to be possible with this strange device here. Then press one of the buttons. Negative. The opening of the cells is initiated after reaching the main building. Oké. Done. Dan moeten we dat dus Won't doen. get far here without my help. First, tell me what's going on here. Wij willen eerst Really? informatie. Use your tiny little deer brain for once. Is this the old world? Great how you managed to figure that out on your own. The world from which ours was created. Then we should hurry up and see how we can get back. It's too late, dear. The scepter Too was late, dear. destroyed, and so was the world we knew. From now on, we're stuck here for all eternity. No, this can't be. We do well to work together from now on, dear. Oké. What happened to the others? We were discovered by the machines when we left the cave and wandered around. We were just as confused as you are right now. Your owl friend and my men were captured first and then transported down into that Owl huge building friend. in one of those gondolas. The machines seem to bring all the animals there. So my parents are probably there too. That's possible. But whatever they intend to do with us down there, Nee, dit kan niet goed it zijn. Dat lijkt mij ook. can't be good. Jarlina was captured by those creatures as well. I swear, if they harm so much as a hair on her fur, then What is this strange world? things seem to have Gewoon alle changed vragen much stellen, more informatie. drastically here than in the version we inhabited. Nothing here resembles how things were when our ancestors still roamed the area. Something akin to a massive ecological disaster must ecologische have taken disaster. place here. The alien species our ancestors once fled from are nowhere Dat to zijn be de mensen, seen hè? either. De alien Just these species. machines that now reign in the ruins of this world. However, it might be a bit much to call it reign. These things act like a chaotic tribe of ants, following primitive orders and illogical Zo bijzonder dat goals. hij dat allemaal From al what I could make gededuceerd out, heeft op the de basis only van de 10 minuten dat hij hier is. goal of theirs is to exterminate Misschien hebben wij een all timehopje. living Dat zou creatures. kunnen. Why should I still trust Dat is you? een hele Listen goede to vraag. me, please. The world we know is dead. De wereld is dood. Lost forever. And now we have two choices. We can either give in to our cruel fate and let these monsters wipe us out, or we brace ourselves one last time and save what can still be saved. Klinkt How are als you een going goed to do plan. that? Have you ever been to the ruined city north of here? There's some kind of huge factory there. Ah, I the stumbled ruined upon city. that place when I was on the run from those machines, and I was inside. What I saw there cannot be compared to anything we know. Something mighty and abysmally evil lives beneath this factory, and it seems to control everything here. Een soort It was immediately mastermind. clear to me that I had to eliminate this evil. I tried fighting it with one of my notorious black powder bombs, but it was no use. This evil creature seems invulnerable. I bommen got maken. caught by those machines, and now here I am, just waiting to be taken to this building in the valley, where I will face my certain death. We can't get to the root of evil here, Finn. What do you suggest instead? We can only try to save ourselves. We need to reach that building in the valley and get every one of our kind out of there. After that, we need to leave this land and hide away from the cold, dead eyes of these machine creatures. And whether that's even possible in this world, I don't know. We probably don't have any better prospects than that. Oké. How do we get down there? There must be a way to move this gondola to the building. Maybe we can make that happen with the help of that Ja, dat moeten we gaan device uitzoeken. over there. What we'll find once we get down there, though,
The thought alone seems almost like a suicide mission to me. Oké. I'll leave you to it. As you wish, but you won't get far. We gaan het zien. Ga jij daar weer liggen? Ik ga Wat is dit? Dit is een hendel. Kan ik aantrekken, denk ik. Of aanduwen. Transportation of the prisoners initiated. Transportation of the prisoners aborted. Minimum number of prisoners required. 4. Requesting scan for update. Onboard computer. Use. Scan cells. Open cells. Negative. The opening of the Oké, cells is dus we moeten initiated ervoor after zorgen dat reaching er the main 4 building. gevangenen zijn. Ja. Maar tellen wij onszelf dan? Looks like I will stay Ik imprisoned denk niet dat wij in een cel until kunnen we zitten reach en that daar op een building knop kunnen Nee, drukken. dat is down in the waar. valley. Er moeten dus nog 3 mensen in. Ja. Dus die moeten we gaan zoeken. Maar we zijn nog niet in de city geweest. Klopt. Dus ik stel voor dat we daar dan even naartoe gaan. Om dat te inspecteren. En meer locaties hebben we ook niet. Is anyone still here? Plate. Nothing moves. Garbage container. Dat wil ik even kijken. I'm just gonna cut myself in these old glass bottles. This thing seems to be made of a different material Yeah, than the this glass ale. bottles. I could take it. Oil. Whoa! Een blikje. Hier heb je een iron bar. I don't think that will do any good. Of een baksteen. I don't think... It's made of a smooth material. Definitely not glass. Now I almost feel sorry for the poor Misschien moet ik hem container who omduwen. misses it so badly. Way too heavy. Oké. The moving floor seems too sturdy to be sabotaged with this. Ah. Ja, ik moet dit ding omduwen op de een of andere manier, denk ik. Wat is dit voor deur? Een auto. Er is een hendel. What is that? The shape somewhat reminds me of a duck's head. Only Duck's those head. wheels are a bit out of place. You can see what's behind the building from here. Oké. Een blikje of zo, steen ze weggegooid. I don't need to put anything through there. I don't need to... Even kijken. Ja, wat ga ik doen met die auto? Hydraulic lift. Kan ik nog een keer die hendel That daar? lifting device is already activated. Lifting device. I don't want to put that under there. I'm sure I'll need it. It appears this part of the floor can be lifted. Ja, dat heb ik gezien, man. Oh, waarom willen we dat? Wat? Ik leg die steen eronder. Ik weet niet waarom, maar ik leg de steen eronder. That lifting device is already activated. Open I car. could climb in through these window-like openings. However, I don't think I'll find anything in there besides dirty armchairs. Push car. That thing weighs a ton. Je moet uiteindelijk waarschijnlijk dan die auto daaruit zien te krijgen. That lifting device is already Ja, dat kan activated. niet. Het ding blijft hier wel zo staan. Pipes, kan ik nog apart aanklikken? Nothing will move here. Oké. It appears this part of the floor can be Ja, lifted. dat weet wel. Car wreck. Inner city. Daar eens even inspecteren. Het is een werkrobot. This building seems to be the only one still in use here. Somebody's got to be in there. Or rather, something. Safe gevaar. Wat ligt hier? Een handschoen. Een robothand. Daar kan ik een arm van maken. What should the iron rod do with it? Go to robot. Kan die kapot slaan? Judging by the thickness of its steel skin, any attempt at brute force will fail. Oké. Maar ik heb een robothand. Giving it a hand could be dangerous. Wat wil ik met een robothand?
Ook echt wel. Pretty funky. I wonder if the hands of these creatures that once lived here look similar. Surely have served some purpose in the past. Lijkt me niet dat ik die fabriek in moet. Weer? Ik ga daar dood, denk ik. That tickled a little bit. Wat? Ja. Kan ik iets op de ding leggen, zoals een blikje? If I put this on the moving floor, it just disappears into the building. The moving floor seems too sturdy to be sabotaged with this. Oké. Ik heb robothand. If I put this on the... Nee. Kan ik een robothand in die hapcontainer gooien? I don't think that will do it. Nee. Even kijken, wat hebben we hier nog? Is er niet nog een knop misschien die je kan bedienen met een robothand? Ah! Talk to kan ik doen. Hey! Hoi, yo. Phew. Oké, dat was een slecht idee. Judging by the thickness of its steel... What should the iron rod do with it? Ja. Giving it a hand could be dangerous. Wil je een blikje tegen hem aangooien? That won't Brickwork hebben we hier. I don't have to tear down this wall. I'm glad for anything that keeps me out of this machine's sight. Precies. Oké. Goed, hier kunnen we dus ook naartoe. Path out of the city. Want wat we nog niet hebben gedaan bij dit gebouw is weer die vloerborden omgedraaid. Oh ja. Wat we in het begin hadden gedaan. Misschien zit er nu wel weer I iets don't need om. to do that again. Oh. Ik kan die pijp nog selecteren. Ja, The door will definitely serve its... die pijp. Nothing will move. I wonder what these pipes were once transporting through this strange building. Ja. En wat kan ik met een I don't think that will... robothand? Oh, you did cause me quite some headaches. I wonder why it's not spinning anymore. The door is too solid to be... The door... Daar kan ik niet meer komen. Wat was hier? Meer locaties hebben we ook niet. Oh, hier was dit Nee, dat ding. moesten we saboteren. Unfortunately, slamming this thing against the outer surface doesn't get me anywhere. That thing looks awfully massive. Kan ik daar iets op die conveyor belt gooien misschien? It would disappear into the belly of the machine and get... I would waste a potentially useful item that way. It would disappear... I would waste a... Bone dust is het. I wouldn't know how to apply that to this machine. Ja, inderdaad. I would... I can do nothing here with my laughable strength. Laughable strength. Ik kan hem niet kapot slaan. Unfortunately, slamming this thing looks awfully mad. Maar waar komt het vandaan? Is dit waar... Ik bedoel... Waar komt wat vandaan? Oh, dit spul. Ja. Ik denk dat dat is wat uit die fabriek komt uit de city. Wat daar Nee, omhoog gaat. Ik denk dat het uit die fabriek komt daar links. Hier. Nee, waar we net waren. Dat achter die deur. Dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Ja. En hier moeten we er dus voor zorgen dat er 4 dingen in zitten. Crack. I wouldn't know what to use that gap for. Ik kan er een handje in doen. This is way too wide to fit in that gap. En nu heb ik hier het ding opgezet. Handje erop zetten. I don't think that... Wiggling on it won't help me. Waarom is dit een ding? This is way too... I don't think that will... The iron bar just barely fits into the gap. Waarom is dit een ding? Ik ga de computer gebruiken. Ah, Scanning cells. die scanner die...
prisoner on board. What a Dus daar piece kunnen we of een dung. sequence straks This mee maken dat we gondola kunnen will lopen not tussen die move cellen. until all cells are occupied. Zodat hij denkt dat Or, wij... if we make that mensen device over zijn. there think they are. Ik denk dat we dat nu al kunnen doen. Dat denk ik ook. Als ik deze hier in doe, dan pakken we eerst die twee daarboven en daarna die daaronder. Denk je niet? Ja. Scanning cells. Eerst heb ik misgelopen, denk ik. 3 prisoners. Ja. Nee, 4 moeten er zijn. Maar ik liep naast de eerste cel. Wat een geluk dit. Dit had heel lang kunnen duren volgens mij. Scanning cells. En nu hebben we de 4. 4 prisoners on board. I hate to say it, dear, but I have been admiring your cleverness for a while. Lekker Let's hoor. go. En nu stoppen we mee. Transportation of the prisoners initiated. Further transportation of the prisoners initiated. Opening cells. Thank you, Buddy. buddy. Don't start We'll celebrating uplift just him now, yet. goody noemen. We'll be disappearing into that building any second. And from the looks of it, it's going to get as dark as a bear's butt. Hold on tight! Main entrance reached. Contacting units for transportation. Oké. Let's get the hell out of here. Daar hangen dode dieren. Oh my... Een olifant, een giraf. There they all are. Every animal imaginable. Taken from our world. Trapped like helpless flies in a spider's web. So my parents might be here too, but what's happening to them? How should I know? They're all in a kind of paralysis. This artificial intelligence must have planned something for all these poor souls. We have to get them out of here. But how? I don't think you'll find And something both. as easy as a lever to turn off here, dear. Oh, done. What is it? I believe this place is also controlled by the hideous creature below the factory, just like everything else in the area. We have to go back to the factory and destroy this thing somehow. Only then, I hope, will all the animals be freed from this horrifying place. But how are you going to do that? Didn't you tell me your bombs had no effect? Yes, there must be another way. Ah! What is that? Hij heeft een sterke beet. Ja. Wow. Get out! No! Derek! Finn, stay where you are. Take my last bomb. There must still be a way to destroy this creature. I know you can do it. Derek! Hij heeft ons nu wel een bom gegeven. Deze kunnen we in die conveyorveld. Zodat de hele fabriek wordt opgeblazen. Er zit wel wat in. Dan kunnen we naar die keypad Now it's up to me. lopen en dan kunnen we die deur openmaken.
Ja. Dat is mijn idee. Hier wat? Dat is niet hier. Dat is niet hier. Dat is hier. Maar mogelijk moeten we wel daar naar binnen. That's not what I was supposed to blow up. I've only got this one chance, and I We moeten shouldn't een waste monster it. opblazen. Oké. Monster below the factory. Ik denk toch dat we op de een of andere manier dan hier naar binnen moeten. Ja, met een keycard die daar beneden ligt. Oh ja! Even though it stands still now, I'd rather keep a good distance. Kunnen we dit ding eraf I slaan? don't need to maltreat this stupid thing. Nee, daar hebben we de keycard inderdaad voor nodig. Kan ik nog een nieuwe brick meenemen? Ja. Pretty heavy. Pretty heavy. The brick won't help me here. The brick won't. It's a path to the door. I get such a strange, tingling sensation all over my body when I think of who might have once walked on it. Europaway, wat was dat? Oh, daar waren we net. Ja. Dan hebben we nog de city. En meer locaties zijn niet aanklikbaar. Deze plate. Kunnen we die niet... If I tried to pry it out of the ground, I'd destroy it for sure. I should be looking for more useful things than this plate. Ja, zoals een auto. I don't think that will do any good. Nee. I'd rather take some distance for that. Wat wil je doen? Ik ga de blik weer terug gooien. Get your can back! Wat? Hey, you were not supposed to get that close to me. 3, 2, 1, here comes the can! Wat? We kunnen I don't believe it! This thing is Ik ga die following can me. And it's got some pretty good moves. mee. op de conveyorbelt gooien. En dan gaat hij daar achteraan. Vind je dat een idee? Ja. It would get transported north, just like all the other junk on it. Oké. Oké. The can is out of place here. Dat doe die bom in de can. Kunnen we iets in de can doen en dan aan hem voelen? Dat heeft niet zoveel zin, denk ik. I don't need that on the plate. Misschien in die auto. I don't think I'll get that strange vehicle moving again with that. Oh, we moeten die auto laten rijden. Hey, I'm not here to wreak havoc. Wreck havoc. That's not what I don't need to. Die man daar buiten, is er nog? Een steen is er weg. Judging by the thickness of its. Nee. That's not what I was. I've only got this one chance. Nou, wat moeten we dan met deze robot doen? Use notebook, laten we kijken. Find a way inside the large factory. Nou, dat is die lange conveyorbelt. Waar we Ja. geëlektrificeerd worden. Ja. Pipes. Inner city. Deze robot die hakt dingen in tweeën. Judging by the thickness. It cuts the numerous small pipes with its imposing pincer head. Small door. There are pipes shooting out of there relentlessly. Kan ik onze pijp er niet in doen. Anything I put in will be moved outside again by the moving floor. There's no place for that on this moving tabletop. It will probably be cut up by this machine as well. Maar wat willen we? There's no place. Wat willen we kulpen? There's no. We'll probably. Judging by the. Die kunnen we ook niet kapot slaan. Crazy. Not only are there moving floors here, but moving tabletops as well. Nothing moves. Small door. Anything I put in will be moved outside again by the moving floor.
Als je het close doet, close. Wacht, een man. Kabel. Ah, ik kan die kabel dan kapot trekken. Cool kabel. Dan kan het deurtje weer open. Nee. Dat weet ik niet. Ik kan het deurtje niet meer aanklikken. Open I rol. don't see anything to open on this thing. Klik op rol. Too big. Maar waarom hebben we... Pincers. dit Look, the pincers have loosened a little. I wonder if you can remove them. Wat kunnen we inderdaad met de pincers in tweeën knippen? Want dat was wat het was. The bar helps me more in the holistic state. Nou, holistic state. Niet bij die auto? Maar we hebben wel weer iets opgelost. I don't think that. Nee. Dat is zo misschien. Hey, I'm not here to. If I tried to pry it out of the ground, Of die robot hier. judging by the thick, Nee, pincers. the bar helps me Op more. een iron bar. This claw enabled that machine to grip and cut through narrow pipes. Kunnen wij bij de andere fabriek die pijpen doen? Bij de bakker. Die zijn aanklikbaar. Ja, alle pijpen zijn klikbaar. Deze bedoel je? Ja. Ja. The steel pipes are too massive to destroy. Maar er is dus wel iets destroyable. Misschien wel deze machine. Unfortunately, slamming this thing against the outer surface doesn't get me anywhere. That thing looks Zie je pijpen? awfully massive. Die kan ik niet apart aanklikken. Bone dust. Er een steen in stopt. It would only fall into the pit below. Nee. I don't want to crack. I don't want to crack that. Unfortunately, that thing looks. It would disappear into the belly of the machine. That would waste a potential. Wat willen we kapot maken met die pincers? Wat willen we kapot maken met die pincers? Kunnen The wij can is out of place. dat ding, dat blikje voeren en als hij dan zo omhoog komt... Proberen wij. Look! Now Dus you jij zegt, ik gooi een blik. En dan? Hey, you were not supposed to get that close to me. 3, 2, 1, here comes the can! Nee, ik kan niet zien terwijl je doet. Nee. Als we daar iets neerleggen, dan moeten we daar denk ik dat auto... I don't believe it! This thing is following me. And it's got some pretty good moves. This thing is following me. Geef blik. Van naar binnen. Nee. Maar die hendel kunnen we ook niet meer omhalen, want die auto is al omhoog, zei die. Hier zijn ook nog pipes. The steel pipes are... Nee. I don't want to put that under there. I'm sure I'll need it. En ik heb ook nog die iron bar. The bar helps me... En een hand. I don't have to give it a hand. The bar helps me more... Ik denk, wat willen we What nog? is that? The shape somewhat Kapot reminds me of a maken. duck. Pipes, ik kan allemaal niet. Waarom hebben we dit ding omhoog gedaan ook? That lifting device is... I don't need to put it... Beestjes daar buiten. I don't need to put anything... I don't need... You can see what's behind the building from here. Ja, dat is dat monster. Dat hadden we al gezien. Dus daar kunnen we niet iets bijzonders I mee. can't close it.
gewoon achter de beelden. Kan ook niet. This doesn't have. I don't need to put anything. Judging by the thickness of its steel skin, any attempt at brute force will Oh, ik ben fail. hem. Is hij ook weer? Wat? Hij liet het zo spelen, je moet hem praten. Ja, dan valt hij me aan. Dan rennen we weg. Als we teruglopen, dan staat hij alweer omgekeerd. Ik heb nog die hand. I don't have to give it a hand. Wat moeten we met een hand? Een hand, een blik. What should the iron rod do with it? What should the The bar helps me more in the whole. En wat willen we doorknippen? It would get transported north, just like all the other junk on it. The moon. Wat kunnen we nog meer doorknippen? Zie je nog wat te doen bij de ropeway? It wouldn't be a good idea to go back there now. Nee, het lijkt me inderdaad niet verstandig, nee. Maar dan houden we nog maar 3 locaties over waar we iets kunnen. Daar moeten we heen. De machine, de conveyor belt. Machine, boom. Conveyor belt daarboven. Open machine. There's no such thing as a door on this thing. I wouldn't know how to apply that to this machine. Ik kan verder ook nergens heen. Dus we hebben beperkte locaties. Ik ga nog een keer op die deur kloppen. Ja. Bricks, slabs. It won't budge. Who'd have thought it? The door will definitely serve its. The door is too solid to be forced. Nou, daar hebben we dan inderdaad dat ding voor nodig, denk ik. There's no need for dried slug slime. Turbine, pipes. Er is niks. Daar kan ik niet meer naar binnen. The hole still looks exactly the same as it did before. Het is ook hetzelfde gebouw. I don't think that. Ik denk dat er een I don't think- sequence is met dit ding. I don't think. Dus of we moeten lokken naar die bodemmachine. Maar er is geen lokken. Ik kan die kern gebruiken met dat ding. Nou, als daar nu iets staat op de plek waar hij niet springt, dan gebeurt het. Oh ja, ja, zoals de auto. Ja. I don't believe this thing is. Maar we weten niet hoe we de auto moeten verplaatsen. En waarom kunnen we die plate apart aanklikken? If I try to pry it out, I should be looking for more useful things. Ik kan die steen It serves ook its niet meer purpose quite well uithalen. there. I won't get that far here, especially with my. I don't want to put that under the. I don't want to put. Hier een hand. I don't think I'll get that strange vehicle moving again with that. Met wat wel dan? Hey, I'm not here to. I could Dit climb is in in de through these kofferbak. window-like openings. However, I don't think I'll find anything in there besides dirty armchairs. These old doors are so demolished you can't even close them properly. Daar zijn we niet That sterk thing genoeg weighs a voor. ton. Die lever er niet It's af. probably more useful to me if I leave it intact. It's firmly attached to the wall.
That lifting device is our... Ja, dat klopt. That lifting device... Maar wat hebben we daaraan? I don't need to have a conversation Dus als je here. praat naar buiten, valt het aan. Hallo. Dat dacht ik. I don't need to put... Pretty clunky. I wonder if the hands of these creatures that once lived here look similar. Ah. Nou ja, dat suggereert dat je misschien... Een soort van vingerscan, handscannen ergens tegen. An explosive created by the wolves. It contains a mixture with 2 kilograms of black powder and explodes when ignited at the wick. Will surely have served some purpose in the past. Ha. It's quite heavy, but it's also extremely unwieldy, and it crumbles in my pockets. It's made of a smooth material, definitely not glass. Now I almost feel sorry for the poor container who misses it so badly. I don't want to put that... The can is out of... Ik denk can inderdaad is dat dat The beest can is... The can... ergens moeten The lossen. can is out of... Nothing moves. Ja, misschien kan ik hem deze kant op trekken. Nothing moves. Nee. I don't need that on the plate. I don't need that on the plate. Wat wel dan? I don't need that on... If I tried to pry it out of... I should be looking... If I tried to... I should be looking... I don't need that on If I the tried to plate. pry it out of... I should be looking... Oh, I'm freaking out. It's transporting some strange-looking garbage. Strange looking garbage. The moving... The moving floor seems too... Way too heavy. I don't think that will do any good. Kun je een bom in die happen. I don't think that will do any good. Nee, daar is hij ook niet voor. Hé, hey, hier is een andere path behind building. Ah. Dan slaat hij wel daarin. Ja. Dat is ook safe gevaar. Hey! Lekker hoor. Oh, dat is echt Leuk. nodig is. En nu gaan we hem een blikje gooien. I can't get Nu there. gaan wij This hem... vehicle's I in the can't way. get there, the vehicle's in the way. It's happily dangling on the ledge. It would probably make more sense if I sat in it Oh, hij first. gaat erin. Open. Wajo. Kunnen we nog gaan uitstappen? Oh, nu zijn we niet gevoelig voor de stroom. Omdat we in een auto zitten. Ja. Lekker That was hoor. close. Lekker hoor. These still creatures are manufactured here. Who's running all this? Nog meer gevaar. Safe gevaar. Wat is dit? Een computer. Oh, we hebben geen code. Pool's Edge. Gap. The ravages of time have been gnawing away at this place for quite a while. I can see the room below. Looks like an oversized water tank. Inderdaad. Whenever liquid is normally stored in there, this large drain at the bottom must be able to move it outside pretty quickly. There appears to be a number on this door as well. It's actually quite legible. Now, if only I could get closer to see it better. Oké. Inflow. Somebody thought this through. I can comfortably climb in and out with it. Oké. Ja, maar we moeten daar wel komen. Hier is een hendel, een button. Push button. The entrance is now clear of those rays. Hoses. The one hose here already looks a little loose and damaged. Handig. Achievement. Pixel Hunt. Use letter. Hier gaan lopen, dan krijg je een robot in mijn bek, denk ik. Denk je niet? Of gaan die daar achterlangs? Ja, die gaan er achterlangs. Hier is een hendel. Pool.
Dan stoppen ze. Pick up. Robot. There's no way I'm carrying that around with me. Unfortunately, that's not very good for destroying the piece this machine is hanging from. Knip. Ja, die moet I in guess die that crack. didn't do much. Dat moet in die crack. I Niet. guess that didn't do much. Ah, dan wel. Dit pipes. Dat ding daar, dan beneden dat... Welk ding? daar. Op het computertje. Oh ja, dan hebben we die cijferslot niet nodig. Dit is een beetje mis. En dan valt hij ervoor. I guess that didn't do much. Dat is een deur. Ik heb hem niet gezien, die hele deur. Die proberen? Open deur. Misschien hebben we daar die code voor nodig. Strange. There's no handle to open it by hoof. Hij hoofd. Dan moet daar ook die bar erin. The door is too solid to be forced open with this. Oh, The door is too... Met een handje. The door will... You can't use this to operate the device. Maar we kunnen dus die armor dingen laten vallen. These weird columns go way up into the dark. I can't even make out a ceiling. Daar hier de S zit. En dat in zo'n blikje doen. I don't need a sip of that broth, and the container would dissolve anyway. Ja. This pool must be made of something that the acid can't dissolve. It's not in too good a shape though. It crumbles a little at the edges. Misschien moeten we een stuk edge kapot pakken. Kapot pakken. I can't remove a piece from the edge with my bare hoof. It takes more force to do that. Ja. The pincers are not strong enough to break off a piece from the pool's edge. It takes more force to do that. En die bom moet op het It mond. doesn't exert enough force to break off a piece from the edge of the pool. It takes more force to do that. Misschien. Even when I bang the stone on it, nothing comes off. It takes more... Oh, dit beest. We moeten zo'n beest laten vallen op de rand. Denk ik. Want het is Britten. En dan valt hij op het randje, kijk. Oops! Now it's hit the edge of the pool. En nu ligt hier een stuk peas. En ligt hier een stuk I pies. should go on the lower floor for Een that. stuk pies pakken. Een stuk peas. Ja, een stuk pies. Pies kakken. Lekker hoor. Gaan we even af. Maar wat, Mensen hoeven niet te weten waar raar is. wat is dit voor materiaal? Een pies. Peas from the pool's This edge. wide piece came off from the edge of the Wide pool. piece. It's made of some material that the acid can't dissolve. Dus... The acid can't dissolve. The piece from the edge of the pool would certainly withstand this boiling broth, but I shouldn't waste it here. Misschien moeten we hier... Drain, inflow. Is hier een knop ergens? Pipes? Nee. Misschien kan ik ergens iets naartoe gooien. Misschien die tube. Of die tube. Use hose with... I can't get the bars open with this. Iets aan elkaar. The hose is useless here. I don't want to crack. The hose is... Nee. The hose... Oké. Dan komen we bij die deur. We moesten... Use pincers with gap. Unfortunately, I won't be able to make the gap bigger by Maar using dat brute moeten we force. dus doen. Ja, dat kan niet met brute force, zegt hij. I don't want to throw anything in there. Piece from the pool's edge. The brick won't... The piece is... More useful elsewhere. Van waar dan? Ja, iets waar we nog meer met acid kunnen doen. We
Kunnen we niet zo'n monster ook nog voor die deur laten vallen van die edge? Daar. Ja. Dat hij erin stroomt. Dat die blokkeert. Dat is de moeite waard. Als het niet dissolft. Dat doen we met die pincer. Die lost I op. guess that didn't do much. All that boiling stuff gets flushed out through the small drain. If someone closes it, all hell would Ja, break loose kunnen we die here. steen niet eraf gooien en erin? It's hard to tell what he must make up a huge. Kunnen we niet daar waar we nu staan? Wat? Wil je dan die steen daar niet voor gooien? The piece from the edge of the pool would certainly withstand this boiling broth, but I shouldn't waste it here. Nee. It's hard to tell what he must make up. That thing would say goodbye to this world within seconds. That thing would say goodbye. That thing would. We hebben wel die laser uitgeschakeld. Dat betekent dat we gewoon nu naar binnen en naar buiten kunnen lopen. En we hebben nu een hose en een bijzondere steen. En nog steeds een blikjesmachine ding. Ja. Kunnen wij zeggen... Maar die auto is nu weg. Kunnen wij die hose gebruiken om de keycard te lezen? Nee, dan moet, die flow moet daarvoor weg zijn. Toch? Ja, ik kan het proberen. Om de goede kant op lopen. Dat is hier. Zoals een lasso. I don't think that will do any good. Ik denk dat we deze machine moeten uitschakelen op de een of andere manier. This hose is nowhere near strong enough to act as a rope. Act as a rope. The hose is useless here. To act as a rope. The hose is. Waar halen we dan een rope vandaan? Ik heb ook die piece voor de pool's Unfortunately, edge. slamming this thing against the outer thing looks. Daar hebben we nog die ding. The can is out of place. I don't think that will. Nee. If I try to pry it out of the. I should be looking for more. I don't need that on the plate. It would get transported north. Ja, het schiet niks meer op. Ik weet het niet. Deze robot kunnen we ook niks meer mee. Die staat stil. Ik kan daarin. We moeten daar binnen nog iets doen, denk ik. En we hebben die gap. Kan ik hier vandaan niet bij die drain komen? I don't see what I'm supposed to push on this drain. That thing would sink. Close drain. Now, very carefully. Whoa! En nu is daar beneden coast is clear iets again. geopend. In die gap. Even kijken. Dit moeten we blokkeren. Met deze stuk. I should get there first. Hoe dan? Ja, die code. Die we niet weten.
Hij zegt hier, er staat een nummer op. There appears to be a number on this door as well. It's actually quite legible. Now, if only I could get closer to see it better. Hoe komen we er? The door will definitely serve its... I don't want to throw this down the drain. It's too useful. And that doesn't do me any good here. Je dacht, ik wil het gebruiken als liaan. It makes no sense to attach this to the column. Dat vond ik wel. It makes no... The door will definitely serve... The door says 1738. Dat was wel een goed idee, dat we dat al eerder hadden kunnen doen. Dat hadden we ook 20 minuten eerder kunnen doen. Dat maakt niet uit. Ook bij open deuren met toen Murphy. Strange. There's no handle to open it by hoof. Ja. Oh, hij doet het gewoon. Dat is de grote enge machine ding. Denk je niet? Daar ben ik. Het zijn meerdere skeletten. It's almost like an oversized brain of sorts. It must control everything here. Who could have built such a thing? Er is safe gevaar. Hier is weer een computer. Shut down. Select tanks. Error. No liquid in tank 2. Initiating usage of tank 1. Oké. Tank 1 already in use. Fill level at 38%. Maar we moeten misschien van die vieze acid in tank 2 gooien op een of andere manier. Shut down. Oké. Gelukkig had ik gesaved. Hier is een andere deur. This hole won't get wide. Open gap. I don't think that will... I can see the room behind it. Dit is tank 2. I should get there first. Ja. Hoe dan? You can't open this door the old-fashioned way. Misschien kunnen we nu wel de code zien. If I could just stick my head through it, I might be able to make out the number on the back of the door. I guess I'll have to think of something else. We moeten Die gap. iets maken zodat we het kunnen lezen. Hier is gap. Hier moeten we openen, denk ik. This hole won't get wider with that. Kijk, die hole moet wider zijn. I don't think that will do any good. I don't think that will do any good. I don't think that... I don't... Even for me, this hole is too small to climb through. Ik denk als ik hier doorloop dat ik ook word geplet, maar ik ga het toch doen. Ugh, Oké, pretty chilly is in denk here. ik. dat klopt. Lamp. Ja, kapot slaan. If I destroy the lantern, it'll get even darker here. Oké, dat moeten we dus niet doen blijkbaar. It's firmly attached to the wall. If I destroy the... I should leave the lantern... Oké. Use water. Een blikje water. Unfortunately, I can't reach... De hose. Oké. I have some water, but what do I do with it now? Gebruik een blikje met water. I don't need to wet that. Wat wil ik nat maken? Die steen die oplost. I don't need to... I don't need... Wat wil ik nat maken? I don't need to... I don't need it. Wat wil ik nat maken? Hij heeft een balletje. Nou, het is koud, zei hij.
Wat wil ik nat maken, Marijn? Ja, dat heb je nu al 3 keer gevraagd. Ja, ik heb 3 keer geen antwoord gekregen. Nee, sorry hoor. I don't need. Nu heb ik hier water. Those weird lanterns again. You don't even need a candle to emit light. That flickering makes me sick, though. But maybe it's meant to be that way? Nothing interesting to be seen. Nothing in. No. I don't need to wet that. This wide piece came off from the. It's made of some material. Ja, maar dit moet ik in die put gooien, want dan komt die asset erin en dan blijft het daar liggen. Dus daar is dat voor, dat weet ik wel. It's quite heavy, but it's also extremely unwieldy, and it crumbles in my pockets. It crumbles in my pockets. I can't push it. Oh, dan heb ik hier een plas water, waarom? Creature. Gap. Ik ga even die gap wijden. I don't think that. Ja, we hebben die bom gekregen om op die creature te gooien. Ja. Wat ik denk is dat we dat gewoon kunnen doen, maar dat we dan niet iedereen gered hebben. Dat er een slecht einde is en een goed einde. Een einde waarin je iedereen redt en een einde waarin je niet iedereen redt. Oké. Denk ik. It's not what I was supposed to blow up. I've only got this one. Oké. Not again. Nee. Kan niet dicht. I can't close it. I can't even get near it. Nee. Het enige wat we in deze ruimte lijken te kunnen doen, maar ik kan natuurlijk die bom daar It's aansteken. not what I was supposed. I've only got. These pipes must. Ik wil naar de deur kijken. This door has a number written on it as well. However, it's barely intelligible. Maybe the same number is on the other side of the Ja. door. En daarvoor moeten we die gap widenen. I don't think that will. The steel pipe. The door is too solid. The door's. Ja. The door. I don't think that. This hole won't get wider with that. The hole won't get wider with that. Dus we moeten iets met die hole doen. This hole. We kunnen daarin. I can see the room behind. Kijk. Wat we willen doen is dit nummer If lezen I wat could erop just stick staat. my Zie je head dat? through it, I might be able. En daarvoor I moet guess I have to think. mijn hoofd er doorheen passen. Whatever liquid is normally stored in there, this large drain at the bottom must be able to move it outside pretty quickly. I should get the. Ja, en daarvoor moet die deur open. En daarvoor moet die gap wider zijn. Dit is een klein pijpje. The steel pipes are too massive to destroy. Waarmee maken we dat ding wider? Wat was deze knop? Oh, van die stroom. En waarom heb ik dat blik? Misschien nu die stroom... Nee, ik wil zeggen nu die stroom eraf is, dat ik dan dat HB hier naartoe kan halen. Kun je dat blik van een andere plek ook gooien? If I put this on the moving. Kijk wat er gebeurt als ik nu dit blik weer gebruik. Ik denk hetzelfde, want die auto is weg. I'd rather take some distance for that. En dan gaat hij gewoon weer daar staan. Hey, you're not. 3, 2, 1.
don't believe it! This thing is following me. And it's got some pretty good It's moves. following me. Ja. Of volgt hij mij nu omdat ik hem die can heb gegeven? Nee. Of kan ik gewoon met hem praten? Dat hebben we niet geprobeerd. I like to talk trash, but I don't want to stoop to that level. I don't think... Nothing but dirty old bro... I don't want to... Nee, het is echt alleen een blik wat ik kan pakken. I don't want to touch that... What should the iron rod do with it? Bij die machine. Wat hebben we eraan als het ding naar binnen gaat? Wat gaan we nu? We kunnen al het ding laten overstoten. Ja. Nou, wat we moeten doen is die deur. Die gap, die moet groter. Zodat we de code kunnen zien aan de binnenkant. Deze gap moet groter. Ik kan niet de computer gebruiken om die deur te openen. Nee. Als ik shutdown doe, dan word ik geplet. Water tank 2. This hole won't get wider with that. I don't think that... Pretty clunky. I wonder if the hands of these creatures that once lived here look similar. Will surely have served some... Ja, we hebben daar dus het water op de grond. Die lamp geeft warmte misschien ook af. I should leave the lantern... Nee, dan doet hij al iets met de lantern. Nothing interesting to be seen. I don't need to wet... Wat kan ik met water? Unfortunately, I can't reach the water with that. The hose is useless. Not again. It would just disappear. Ja, niks aan, nee. This must be the... It would just disappear into the... It would just That could maybe break the bars, but what would that be useful for? The tunnel would probably just lead me through dark pipe systems full of icy water. I can't get the bars open with this. Bars hoeven dus ook niet open. Maar misschien moeten we in die andere kamer de bars kapot maken. Ja. Onmogelijk. Maar dan kunnen we nog niet naar binnen. It's made of a smooth material. Now I almost feel sorry for the poor container. Ja, we kunnen die bom te ding gooien en kijken wat er gebeurt. Maar ik denk dat we dan een bad ending hebben. Save dan eerst. We hebben gesaved net Oh, hiervoor. oké. No! This can't be happening. Protective shell, ja, dat moet met de acid. Denk ik. Denk je niet? Dus dat werkt niet. Die gap moet widen. Maar we weten niet hoe. Kunnen we iets door die gap heen steken? I don't think that... I don't want to crap. I don't think that... I can see the room. The
Those are huge! I bet they'll pump out the contents of this tank in no time! Ugh, I hope these won't be... I can see the ceiling of the big hall above. Now, if I could just stick my head through it, I might be able to make out the number on the back of the door. I guess I'll have to think of something else. De deur moet verder open. Maar hoe? You can't open this door the old-fashioned way. Maar hoe? I don't think that will do any good. Nee. What should the iron... What should the... The hose is useless. Ik snap niet waarom ik ook water daar gemaakt heb. The bar helps me... Gemaakt. I don't think that will do any good. Waarom krijgen we die gap niet I don't think... wider? The door is too solid. Dan is de door too solid. Ik heb het idee dat het keycard voor is. Oké. Misschien vinden we daar een spiegel of zo. Dan kunnen we door die deur. Zou kunnen. Nee, dan moeten we eerst stop weten te zetten. We kunnen daar wel even naartoe lopen. This hose is nowhere near strong enough to act as a rope. Ja. En dan nog, stel dat we een touw hebben, wat dan? They don't care. Dat weet ik niet. Never-ending stream of bones, and they're being chopped into tiny pieces. I'm sure even the wolves would find this barbaric. Man, it's so noisy. What sick mind could come up with a horrible thing like that? It almost seems like they're trying to get rid of everything that's still left of those creatures who once lived here. Daarboven. This will hopefully cause a bit of havoc inside that machine. Zeker? Ooh, that sounded like a couple of blades broke off inside. Komen er blades uit? Dan nog iets achteraan gooien? Oh, hij stopt. Ja. Pak maar de keycard. Lekker hoor. This card was lying right Het next is toch wel to the bijzonder dat we skeleton. dan... Want we hadden al de steen gebruikt Ja. ergens anders. Dat we dus dezelfde item... Dit hadden we ook kunnen doen, dus dit moet eerst. Ik heb een gelijkje. Dat is zeker waar. En respect. Dan gaan we nu met de keycard naar de building. En dan komen we die doppelganger tegen. Ik vind het ook fijn dat je geluid hoort als je dingen goed Why doet. do I suddenly have Ik this heb echt strange gelezen ook, intuition Ja. to insert this card here? This can't be! These things must have acted like keys around here. Incredibly stupid-looking keys. Ja jongen, ga er maar naar binnen. Er is een dode kloon. What? How? No. That can't be! Dat is een Need robot ons. energy. Een robot ons. Dit is een board. No secret compartment. All firmly attached to the wall. To be quite honest, I don't really think I need this blueprint that blueprint. badly. Hij zegt need energy. Wat is er nou een blikje? I don't think that will do any good. Gaan we dan praten. Are we the same? I need energy. What kind of energy? It's elsewhere. Oh? Not much time. Soon is too late. Soon. Wat? There must have been a horrible earthquake here a long time ago. Large parts of the room have collapsed. need energy. Maybe the ceiling came down due to natural causes. Ook een lamp. Ugh, the light from this lantern is just as awful as the one outside. At least this one's a little more dim. You can't even tell what some things might be used for here. Is this a pillar? Or is it some machine? And what's with these pipes on it?
I don't want to get rowdy. Dit is de scepter. Ja. Dat is een blueprint van... Is that the scepter of the owls? Ja. Toen is de Is hele that uilensituatie the gewoon scepter of the vergeten. owls? Is that the... Hij heeft energy nodig. That's me! How can that be? No thanks. This could... Hoe geven we hem energy? I don't think that will do any good. I don't think that... I don't think... Hij zegt I need energy. We hebben deze hele deur opengemaakt en er is hier alleen deze man die zegt I need energy. I'd rather not. Are... I need energy. What kind... It's Oh? not soon as Wat voor energy? Ja. Een batterij? Of... Misschien is daar dan die blikhapper voor. We houden ook die keycard. Ja. Misschien kunnen we de blikhapper een keycard sturen. Lijkt op een blik. The card has no details that might reveal its purpose. Weird. I don't think that will do any good. Dat is niet wat er stond in de... Nee. Misschien kunnen we een keycard voegen. I don't think that will do any good. We hebben hier ook nog deze machine. That won't impress it at all. Gewoon impressive. That won't impress it at all. Giving it a hand... Judging by the thickness of it... That won't impress it at all. It's made of oil. Wat kan ik met die keycard? I don't need that. Kan ik die deur verbreden met een keycard? Vast niet, maar dat is het enige nieuwe item die ik heb. I don't think that will do any good. Kan ik deze robot nog iets eruit halen? I don't see anything to open on this We thing. willen deze niet stilzetten, toch? Judging by the thickness of its... That won't... Especially not now. It's taking a nap. Ik heb die kabel eruit getrokken van hem. Om die pins weer eraf te halen. Judging by the thickness... That won't impress it. Especially not now. I don't need that. Nou, het feit dat ik dat blikje in die man kan gooien. In die man. In die mens. Dat water snap ik niet. Wat willen we nat maken? I don't need that. I need energy. Wat voor energy? I don't think that will do any good. I don't think that will do... The hose is useless here. I don't think... Voor een robothand hebben we ook niet gebruikt. It would get transported north, just like all the other junk on it. Die hapman. Kunnen we dat ding er onderuit halen nu? It serves its purpose quite well there. Ja, dat kunnen we longer niet meer gebruiken. No longer necessary. Nee. The hose is useless here. Hij springt hier naartoe. Ja. En die plate ligt ook niet daar. Ik vind het gek. Ook als ik ergens anders ga staan, dan kijk, loopt hij automatisch naar boven. Look, now you can get your can back. Hey, you were not supposed to
get 3, 2, 1. Hij pakt blik. I don't believe it. This thing is following me, and it's got some pretty good moves. This thing is following me. Is dat zo? I like to talk track. Volgens mij helemaal niet. Way too heavy. This thing is following me. Dat is niet waar. Geen blik. Kunnen we iets doen met dat ding voordat hij begint te happen? Snap je wat ik bedoel? Als wij dat blik pakken, begint hij te happen. Ja. Kunnen we iets instoppen wat hij hapt? Geef het. Zoals? I don't think that. Voordat hij hapt. Ja. Voordat we het ding eruit halen. Hey, 3. I don't. This thing is. I don't think that will do any good. Nou, als we in het zoomschermpje zitten. Nee, dat verdwijnt alles. Oh, waarom? I don't think that. I don't. Nee. Hij zegt, it's following me, maar dat snap ik niet waarom. Hier komen we bij dit beest. Even 7. Kunnen we hem niet iets meer doen? This could get awkward. Something tells me this creature Hebben we hem aan die probably kant op doesn't laten staan, enjoy any überhaupt? kind of spontaneous physical Oh, contact staan. with me. And admittedly, Nee. I'm not really in the mood to test it. Maar wat is daar dan? Weet je het niet? Hey! Phew. En nu een stuk uit de muur. It will forever be unclear to me what. Je kunt niet brickwork nog kapot laten slaan. Nee, dat kan niet. Dan sloeg er overheen al. Hè. Not with it looking like it's about to collapse. Hey! Phew. Hey! Mijn lichaam. Ik dacht, misschien moeten we de hele brickwork kapot laten slaan op een of andere manier. Maar dat redden we ook niet. Oh, ik ben gewoon te dichtbij geloof ik. Ja. Jezus. Ja. That won't imp- Zo, wat gaat- Giving it a hand. Waar hebben we die hand toch voor? Dat weet ik niet. Open hand. I can't open it. I can't close it. Ik heb ook een vuist. I can't push it. I don't. Waar hebben we die robothand voor? Kan ik dat blikje... Wat? Kunnen we nog iets anders bij de bonen malen? Bonen malen? I can't open it. Zoals wat? Zoals It would only fall aan de into the andere pit kant below, staan. along with all those tiny Nee, bone want ik ben die pieces. steen ook kwijt. Ik moet niet... Oh, dat zou kunnen. Waar lagen die stenen hier? Hm. Pretty heavy. Hmm. Want er breken dingen af als je een steen erin gooit. Blades. Unfortunately, slamming this thing against that thing looks awful. Een This conveyor will hopefully belt, cause ja. a bit of havoc inside that machine. Maar wat kan ik dan met die blades?
En ik heb nu een kleine window om iets met die Sounded like a blades couple te of doen. blades broke off inside. Ik They heb probably blades. cut my hooves. Wat wil ik? I don't think. Robothand. Ik denk dat het is. Maar wat dan? Thank you. Kan ik daar nog heen? Nee, ik denk dat we met de robothand iets doen. Ja? Ja. Gaan we dat proberen? Ik ben bang. En wat zouden we dan met die blades moeten doen? Misschien die gat deur. groter Ja. Pretty heavy. Dit proberen we uit. This will hopefully calm. Ooh, that sounded like a couple of blades broke off inside. Een tweede slimme. Oh. Dit goed zo. Ik ben ontzettend trots op jou. Aw, the robot thing got wrecked We zijn wel though. de hand kwijt. Maar we hebben een blade. Kunnen we ook in de happer gooien? Misschien. Klopt. Maar Ook even. Oh shit. ik weet niet wat dat ons oplevert. Ik ook niet. Ik ga het eerst bij die deur proberen. Ik weet niet, het kan. Oh, het kan. Hoor je, die slimme momentjes blijven komen, dames en heren. En er komt het moment dat ik denk, ik kan niet meer volhouden, ik val in slaap. Dan gaat er een lampje aan in mijn hoofd. I don't think that will do any good. I don't want to cut that. Happer. Welke happen? Jij wil graag dit? Nee, ik snap niet wat dat... Ik snap niet wat dit oplevert. Dus Jawel, nee, dat snap ik wel. Ja, of tenminste, ik snap waarom je met een robothand een blade kan oppakken en met je echte hand niet. I don't think that will do any good. If I try to pry it out of the ground, I should be looking for more. I don't want to cut that. I don't want to. Wat willen we kapot snijden? I don't want to. I don't want to. Cut we that houden up. energy voor ons eigen. Cut that up. Misschien deze robot. Judging by the thickness of. Conveyor belt. The moving tabletop seems. Wat willen we opensnijden? Mogelijkerwijs. Ga naar de deur, kijk door de deur heen. Gebruik blade als spiegel. I can see the room behind it. The door is too solid to be forced open with this. En dan gaan we... If I could just stick my head through it. En we moeten ons hoofd erheen kunnen steken. Of we moeten van buitenaf. Pijp Nee, met, daar. pijp met What should the iron rod do with it? Oh, ik wil dat dit het is. The hose is useless here. Kniptang met blade. I don't want to crack that. Oh, quite a large blade. Hope I don't cut myself. Het is echt een snijding. It's probably more useful to me if I leave it intact. Wat willen we kapot snijden? Eventueel. I don't need to. If I destroy the lantern, it'll get even darker here. Wat willen we eventueel kapot snijden? We hebben hieronder nog meer hoses. It's probably more. Nee, die hebben we nodig. Ik wil zo'n robot. Dat er iets in zit qua van energy.
Zou het kunnen? Weet ik niet. Compared to the piece that this machine hangs from, my blade looks tiny. The blade can't cut through the piece that this machine is hanging from. Nee, die kun je niet gebruiken. I guess that didn't do much. De eerste dus niet. I don't need it. In die robot die op ons lijkt te snijden. Het enige wat ik nieuw. Klopt, klinkt als een agressieve methode. Ja, nou ja, hij wil energy hebben, maar wie zegt dat wij hem moet helpen? Ja. We moeten overhouden door ons gespeeld. Hoe? Ik denk nog steeds, we gaan iets door de deur heen steken en dan gaan we de cijfers lezen. Ik vind mijn doel, dat maakt niet uit. Dat is mijn theorie. Applaus voor deze stilte, dames en heren. Ja, ik vind jou niet dom. Ik denk, hij heeft daar nog niet één keer iets over gezegd. Hij heeft ook niet gezegd, gebruik je robothand om in bottenzand te steken. En wel nieuwe stenen. Pretty heavy. Je kan ook nog snot lospoten. There's no need for dry. Dat is wel goed hier. I don't think that will do any good. I don't think. Waarom hebben wij ook die keycard nog? Kunnen wij nog ergens een deur openen met die keycard? We hebben dat in de vorige episodes ook gehad. Dat we dingen gebruikten en nog hadden. Behalve stenen. I don't need to maltreat this stupid thing. Wat moeten we doen met een blade? Wat was hier? Oh, dat was een ding. Rope, daar hoeven we niet mee heen. Dat durven we niet meer. Dus we hebben ook alleen nog maar de city. Als plaats waar we nog niks hebben gedaan. Ja, en dit ding heeft ons nog niks opgegeven. Nee, misschien kunnen we deze robot met een blade vermoorden. Judging by the thickness of its. I don't think that will do any good. Waarom zegt hij, it's following me? Dat snap ik niet. I don't think. Dat snap ik Hoos niet. kan ook niet aankennen. Wat? We kunnen die hoos ook niet aan de can volgens mij. Nee, ik kan niks aan die can. Ik kan hose niks is- combineren met die can. Ik heb alles al geprobeerd. If I try to pry it out of the ground, I destroy it for sure. I should be looking for more useful things than this plate. Way too heavy. We kunnen die robot ook nog een keer door dat gat heen laten slaan, maar we kunnen niet. I don't need to put anything through there. Hey! Phew. Oh, I'm freaking out. A moving floor. It's transporting some strange looking. The card has no details that might reveal its purpose. Weird. Blade. Blade. The moving floor seems too sturdy to be sabotaged with this. Waar haal ik energy vandaan? Het hoort allemaal bij elkaar. That thing would say goodbye to this world within seconds. Hier zijn nog meer I hozen. already have one. Ja, we already have one. Ik kan die asset omhoog laten lopen. Maar er gebeurt er niks in
nieuws, want dan loopt alles weg. It's probably more. The door's too. I don't think that will. I can see the room behind it. Hier kan ik dan niks gebruiken. The door will definitely serve its. No chance. We kunnen niet vanaf hier die stenen in het gat gooien. Nee. Dat had ik ook geprobeerd. The door is too solid to be forced open with this. Je kan ook hier vandaan niet meer die gap aanklikken. Oh, quite a large blade. Hope I don't cut myself. Hope I don't cut myself. Iets mee snijden. The steel pipes are too massive to destroy. Kleine ook. The steel pipe. What should the iron rod do with it? Surely it serves some purpose. Ja. Blade. Hebben we niet nog een hele locatie gemist? I don't need. I could maybe break the bars, but what would that be useful for? The tunnel would probably just lead me through dark pipes. It's way too cold in here to take a swim. Een hele locatie gemist. Waar dan? The piece from the edge of the pool would certainly withstand this boiling broth, but I shouldn't waste it here. Nee, je moet in het... Hebben we ook al wel bedacht. Opening. Maar dan komen die beesten uit. Hier is ook niet. Deze robot is al kapot. Die heeft ook geen energie voor ons. De beest is boos. It will forever be unclear to me what rules this outlandish architecture follows. I don't have to tear down this wall. I'm glad for anything that keeps me out of this machine's sight. Waarom is brickwork überhaupt een ding hier? This doesn't have to go on the wall. On the wall. I don't have to. I'm glad for anything that keeps. This doesn't have. This. I don't have to. I'm glad for. This does. Kan de muziek omduwen? Not with it looking like it's about to collapse. Not with it. This creature would surely notice my attempts at climbing. Fire escape. Wow, hebben we niet een hele locatie gemist? Oh, jullie een matras. Jullie zouden echt die zelfvoldane bek van Marjolein nou moeten zien. I can't. It's stuck too tight, but maybe I could try to cut a piece from it. Lekker hoor. Knip, knip. I cut off this part of the mattress. Energy. Ja. I can't reach it. Ja. Hoe komen we daar? That's the window you can also see from the platform outside. Oh, daar. The hose is neither long nor sturdy enough to act as a rope to the window here. Er is hier een pijltje naar beneden. Go to down. Ah, een blikje gooien. Look Ja, up ik hoor het here! geluid. Heel interesting. Kijk. Help. Hij krijgt been. Here you go again! Safe gevaar. Veiligheid.
matras. Maybe I could try to reach the window via the container. Via. Huts. Lekker hoor. Pick up energy source. Oh, we hebben weer een ingeving gehad. Ugh, it's way too heavy. Passageway. Huh? Wat handig. Dat is handig. Oké, dan gaan we onze energy source aan die dude geven. Ja. Een gebied van dit. Een gebied van dit. Ah. Nou, Finn, robot Finn. Ik heb energy voor jou. Give energy source to Finn. Libby? I've got something for you. Thank you. Much better. Who are you? Fascinating. You must be a descendant of the lost race. What? The animals who once left this world. Hij is een bangetje. My creators often talked about when your kind would return from your self-created world. Why are you me? I'm sorry if this is all very confusing for you. I guess I owe you an explanation for this bizarre situation here. Just like you, I am the descendant of a lost kind. But in a, let's say, slightly different way. As an I was created by android. intelligent beings who, well, are sadly no longer with us. Ah, we krijgen een lordje. Er zijn They lived in this plaggenhutten. world for a relatively short amount of time, and towards the end of their existence, they achieved an almost explosion-like Nee, ik heb het technological woord plag progress. al eerder in mijn hoofd Creatures of which our gehad. ancient Vandaag. texts speak. I see. Ja, als een rijmwoord met radiomuziek. I was one of many artificial intelligences, each of them equipped a synthetic transformative body. But I guess I'm the only one left now. Ik moet wel zeggen, we begonnen het avontuur als een hert in het bos met een uil. Ik had niet verwacht dat wij in een post-apocalyptic wereld waar met alle mensen verdwenen robotachtige hertbeesten zouden komen. To transform our bodies into anything that was needed. Ja. We took on every conceivable job. We're eager to learn. Je and kan helped die deur our wel eens creators in openmaken. word and deed. Those were fantastic times. Zou fijn zijn, ja. Are you one of those machine creatures out there? Well, in a sense. Let's say I'm a very, very old version of them. The fact that I have not yet been found and destroyed by the current versions is almost a miracle. Hij is What are you onze talking about? And what Yeah. actually happened here? I'm more than confused, to be honest. The good years of my kind were soon numbered. On the one hand, unusual behavior started to manifest in some of my species. Ja, AI It slowly uprising. dawned upon my creators that my kind was starting to behave in ways that were not part of our original code, and this behavior was not always of the peaceful kind. On the other hand, decade after decade, we watched as our creators were confronted with new problems of various forms, but were unable to solve them. mensen hebben het allemaal weer gedaan. Ja. This eventually led to countless wars. In the end, little remained of the world we used to know. We machines were soon reprogrammed and used in these wars as well. Due to our invulnerability and ability to adapt to the environment, we were superior in every way. Ja. I was one of the few artificial intelligences who remained true to the peaceful spirit of our original creators. I'm having a hard time following your words. So you wiped out the original inhabitants of this world? The very inhabitants we animals fled from centuries ago? My creators themselves were responsible for their sad demise. We machines simply belonged to the ones who remained. As I told you before, they were machines that began to pursue their own goals. After our creators were no longer around to prevent this, they began forming a network of sorts. They began to act like a swarm intelligence.
The factories that were once built by my creators soon got repurposed into manufacturing facilities, so the number of my kind could grow and grow. That went well for them, at least until the little resources that remained were used up, which is not hard to see if you take a look at the outside areas. Since then, they began using scrap metal and trash to keep building their mechanical shells. Ja. By now, my kind is only a rusty, clunky shadow of its former self, riddled with defects and malfunctions. But I'm sure you've already seen that for yourself. So that's what happened here. Horrible, isn't it? You animals should count yourselves lucky for disappearing into your parallel world early on. How did you get in there in the first place? How do I break this down gently for you? You see, it wasn't really your world from the beginning. What do you mean? Look at the board there. Ja, dat hebben we Some ook kind gezien. of blueprint, I suppose. That thing looks de almost uilenstaf. exactly like the magical scepter the owls once used to create our world. It is your so-called scepter, in the form of a blueprint that was created shortly before its development. What? It was created by the owls! I guess your historiography needs to be corrected a bit. To be precise, it is a creation of my kind. At a certain point, some artificial intelligences had exceeded the intellect of my creators, and from then on, they were able to construct devices that no ordinary living being would have ever been able to come up with. You can see one of those devices there. A scepter-shaped device that was capable of separating time and space. Separating time Exactly and space. copying already existing matter in order to create something out of it that could be called a parallel Wel world. praktisch. Ja. This parallel world exists in the same place as the original world, but on a different plane of reality. A welcome solution to my creators' overpopulation problem at the time. They wanted to resettle larger parts of their population in artificially created parallel worlds. Er zijn meerdere However, my werelden. creators could never estimate what would happen if the device was destroyed. Whether the created worlds would disappear forever, or whether they would even merge with ours here. But the owls... I think they were the ones who saw this as the perfect opportunity. My creators probably should have done something about the rapidly progressing extinction of the animals first. Wel waar. No one knows exactly how your kind did it, but one day, the scepter was gone. Maybe it really was the owls who did it. The next thing that my creators noticed was a sudden disappearance of almost all animals in this world. I can't believe it. Of course, the development of a new, identical device was started immediately, but it would have taken close to 2 decades to complete again. No one could have guessed that other things would happen by then. Those things I told you about earlier. The machines were only able to enter your world when the energy of the device was slowly depleted. Something akin to holes started appearing all over your world, through which the machines could enter from then on. They used a special technology that enabled this. But I no longer have any insight into how it works. De batterij is leeg. What's happening to you? The energy source was already quite old. It is almost depleted. I guess my time is almost up. Geef mij iets zinvols. I will now have to leave, but I promise you, you'll hear of me. No, wait! He disappeared. What just happened here? Ja. En nu? En nu heb ik nog geen item. Misschien is er iets anders. I still can't believe what I heard about it. Hij zegt, you will hear of me. Dit blauwe licht is nieuw, of niet? Nee. Dit hebben we nu gebruikt. Ja, maar ik kan nu nog steeds niet daar binnen iets doen. I've had enough of that thing for now. Dus die doet nou in één keer hier binnen om ons te helpen. Ik heb geen nieuwe items. Nee. We hebben het hele stuk gedaan. Ik dacht, we krijgen nu iets om die deur open mee te maken.
Ja. Ja, we kunnen nog een keer daarboven bij die fire escape kijken of we daar nog iets gemist hebben. Want hier is niks nieuws. Maar het feit dat we die hele man gered hebben, heeft ons ook niks opgeleverd. Nee. Behalve kennis. Hebben we hier een wall of debris? Oh, great. This stuff is crumbling down everywhere. I should watch my head. I can't carry more than one of these. Werkt dat ook als een steen? Kunnen we die rol nog openen? I don't see anything to open. Ik wil hem snijden. That poor fellow looks broken enough already. Nee, er ligt ook niks That won't help. in hem. That poor fellow... Ugh, it's way too heavy. That's the window you can also see from the platform outside. Waarom ligt hier een robot? Misschien zonder reden. That won't help. Now I could throw it out the window, but honestly, I don't feel like climbing down to pick it up again. This wall is easily 3 times my height and has at least 3 times more sharp and pointy-looking objects sticking out of it. Using brute force would only make this wall collapse even more. This wall might collapse on me if I do that. Hier is dus ook niks nieuws. Dat zou je kunnen concluderen. Daar zijn we hier weer niks mee opgeschoten. Die man heeft ons dingen verteld. Maar... Thank you. I'll pass. Hij heeft ons dingen verteld en vervolgens is hij verdwenen. En laat hij niks achter. All firmly attached to the wall. To be quite honest, I don't really think I need this blueprint that badly. I don't want to get rowdy. It's a permanent part of the room. All I might find underneath this pile are countless layers of even more rubble. Ja, destroy the machine. Ja, leuk. Ik mis een item. I should be glad for every bit of light in this place. If I destroy the lamp, I only make it harder for myself. Die buitenlamp dan. I should be glad for if I... Nee. Turbine, sneeuwslijm. Wil je iets zeggen? Kunnen we daarin? Waarin? Deur met die stenen. Als in de vorige was het een ruimte waar je in kon. Nu. Hier. Ja. A pile of dirt and bricks. No amount of renovation will help here anymore. Now it's even darker in there. Klimmen. This will disappear into the darkness forever if I... Stenen naar binnen gooien. I don't need to put... This will disappear... Nee. I don't need to do that again. Kunnen we nu die plate meenemen, als die niet meer nodig is? En we Nothing gebruiken hem ook om moves. te lopen natuurlijk. If I try to pry it out of the ground, I should be looking for more useful things than this plate.
Conveyor belt. Whatever lies on this moving floor is... If I put this on the moving floor... Nou, dat is net alles. The moving floor seems too sturdy to be sabotaged with this. Waarom zouden we dit willen sabotage? Geen. If I put this on the moving... The moving... Ik heb die iron bar nog niet gebruikt. Moeten we hem slijpen? I don't want to cut that up. Oh. Hebben we die niet gebruikt bij die... Oh, in die gevangenisgrond. Ja. Gevangenisgrond. Niet goed? Dat is niet wat ik wilde zeggen, maar ik begrijp wel wat je bedoelt. That thing would say goodbye to this world within seconds. Nee, is het niet. That thing would... Laat hem nog eens overstromen. Gewoon even voordat we even zien wat er gebeurt. Oké. Misschien is het ook een timed. Now, very carefully. Whoa! Hij rent automatisch erbij. En dan loopt alles in de kast. En dit ding, daar moeten we die stop in stoppen. En dan wordt het weer The leeggezogen. coast is clear again. Als we dan naar binnen gaan. Ja, maar die zijn dan net klaar. Oké. Unfortunately, I won't be able to make the gap bigger by using brute force. I don't want to throw anything in there. Nee. Moeten we bij deze deur dan hetzelfde doen als bij die andere? De machine op de een of andere manier kunnen laten slaan? Nee. Een gesprek voeren. I'm Finn. Can we Hebben we ook talk? nog niet gebeurd. Hij kan niet praten. Ja, maakt niet uit. Doe maar alles praten. Ja, eerst 7 dan. Doe maar alles praten. What do I have to do to make you release the animals? You stupid thing! I'll show you! Oké. Oké. Die gap. I can't open it. I can't open it. I don't think that will do any good. The door's too solid. Kun je die hoos nog snijden? I don't want to cut that. Ja, ik heb alle items, al met alle items gebruikt. En we hebben hier nog een plas water die we nog niet gebruikt hebben. I don't need it. I don't need to wet that. I Poolwater. can't pull it. Gaat met water. I don't need to have a conversation here. I don't need it. Waarom hebben we dit naar boven gehaald als we het niet Weet kunnen ik. gebruiken? Doe het nog eens. I've never seen the material it's made of. The hose is soft and malleable. Malleable. Ik kan het niet nog, heb ik ook Not gedaan. again. The hose is soft and malleable. What should the iron rod do with it? The hose is... The hose... The hose... The hose... I don't think that will... I can see the room... The door will I don't want to throw this down. I can't get the bars... Somebody thought this through. You can't open this door the old-fashioned way. Nee, ik heb de code nodig die daar staat. Die ik niet kan zien. Omdat die gap groter moet. I don't think that will do any good.
We weten niet hoe. This hole won't get wider with... This hole won't get wider with that. This hole won't... Maar waardoor dan wel? I've never seen the hose... Waardoor dan wel? This claw enabled that machine to grip and cut through narrow pipes. The steel pipes are too massive. Through narrow pipes. Through narrow pipes. If I damage these columns, part of the room would collapse. What would I get out of that? Except that I might certainly get crushed. These machine creatures would just clean up here and move on as if nothing happened. Zo'n wolven daar voor die deur laten vallen. Voor die deur. Ja. Ik weet niet waarom. Kan. All these machine creatures are disappearing inside this foreboding-looking passageway. Their journey must take them through multiple different parts of this building. This is like a nightmare. What? No. Je dacht, ik ga aan dat ding hangen. Ja. That thing weighs a ton. No chance. Kan niet, hè? There's no... I hate to give it to that thing. Nou, als je eraf is, kun je nog Unfortunately, that's not very good. Dan wordt hij automatisch meegenomen. I hate to... Kunnen we met dit ding eraf halen. Dan valt hij. En I is dat guess that touw didn't do meteen weg. much. Ja, dat gaan we doen. Ik was te laat. I guess that didn't do much. I'd rather not jump in there. I don't think that the manufacturing process in there is particularly healthy for organic beings like me. Hier zijn ook nog pipes. Ik kan er niet bij. It's hard to tell what's transported inside these pipes. They must make up a huge system inside the walls. We konden ook niet zo'n ding op die crack laten vallen, hè? Dat hebben we ook al geprobeerd, toch? I guess that didn't do much. Nog een keer op de ijs laten vallen is We gelukt waren niet. tot beter inderdaad. Ja. Ja, dus wat wij nodig hebben is dat die deur verder open gaat. Dat is het. It's firmly attached. I'll never get it up. En deze button. I've already pressed it. I can't... I don't need... Ja, dat was die stroombutton. En de computer moeten we een code invullen. Die we niet weten. The store has a number written on it as well. However, it's barely legible. Maybe the same number is on the other side of the door. Ja, kijk, dat weten we. I don't think that will do any good. I can see the room. En dit weten we. En dan willen we If I kijken. could just En dan stick zegt my hij... head through it, I might be If I able to could just make out stick the my head number on the through back it. of the door. I guess I'll have to think of something else. Nou, dat kan die niet. Those are huge! I bet... Even these strange doors can't... I
can't. At least not until I get it open somehow. You can't open... The door will definitely serve its purpose better without this item. I don't think... De gap is een ding. Kijk uit op de computer. You can't use this to operate the device. En daarvoor moeten we eerst... Error. No liquid in tank 2. Initiating usage of tank 1. Kunnen we niet het water uit tank 1 laten lopen? Ja. Dat hij dan daar ook geen liquid heeft. Dat kan niet. Het is een inflow, er is geen exit flow. Ja, maar I can't get als the bars je open. die blokkeert en je zuigt hem helemaal leeg met je host, dan... Ik weet het niet. That could maybe break the tunnel would probably... That could maybe break the bar. The tunnel would probably... Break the bars. De lamp kunnen we niks. It's firmly attached to the wall. Those weird lanterns again. That flickering makes me sick, though. Flickering. Nothing moves. Everything is firm. If I destroy the land... I should leave the land... Not again. Waarom is hier water? Nothing interesting to be seen. Story sheet. Even for me, this hole is too small to climb through. These weird columns go way up into the dark. I can't even make... It's hard to tell what... They must make up a huge system. De robots hebben we al goed laten vallen. It's all going down from here, literally. The moving floor seems too sturdy to be sabotaged with this. Waarom zouden we dat willen saboteren? En ook verder geen rocks. I've had enough of that thing for Kan now. ik niet meer naar hem kijken. Weet. Hydraulic lift. Ga komen bij het apparaat. En hier is verder ook niks. It would only fall into the pit below, along with all those tiny bone pieces. En daar is een I've skelet. never seen bones like this before. Kon ik allemaal ook niet oppakken. I've never seen... Daarvoor zei hij, dat gaan we niet doen. Kunnen we er iets in doen als hij uitstaat? This'll hopefully... Probeer. Zelf daarin kruipen. Hoe spiegelt hij? Beetje spiegel. Ooh, that sounded like a couple of blades broke off inside. Man, it's so noisy! It almost seems like they're trying to... It's way too big. This hose is nowhere near strong enough to act as a rope. I've never seen... Thank you. Thank you. Ik heb wel
meenemen. The never-ending stream of bones! And they're being... I'm sure... Als ik terugloop, dan gaat de machine weer aan. I can do nothing here with my laptop. Unfortunately, nothing looks... I don't want to crap. Ja, die muur moet open. Of die deur bedoel ik. Dat is echt het enige wat we nog niet gedaan hebben. Hier nog items, shuttle, ropeway. Reminds me of those little ropeways, only these here are much larger. It wouldn't be a... Daar kan ik ook niet meer in. Ja, hier snap ik echt niks van. Dat dit ons niks heeft opgeleverd. Dat snap ik niet. There's no need for... Hier debris, ik kan er helemaal niks mee. You can't even tell what some... Is this... All firmly to be... I don't want to get wrapped... I don't want to get... Ik weet er allemaal ook niks mee. I don't want to get wrapped... All I might find underneath... I don't want to... Oh, you did call... I wonder why it's not spinning anymore. Ja. Ja, dat vraag me ook af. Even though it stands still now... I'm gonna... I don't need to mouth... I don't need to mouth... I don't need to... The slime's all dried up. I can't get it off. En dan zei hij, ik heb het niet nodig. There's no need for dried slug slime. Ja. Hoe openen we een deur? Pulling out... The steel pipes... The steel... Hoe vergroten we een gat in een deur? Pretty heavy. Hoe vergroten we een gat in een deur? Dat is de vraag. It will forever be unclear to me. Hey! De muur gaat niet nog kapot als je mij nog een keer slaat. Judging by the thickness of its... Vergroten we een gat in een deur? Ik denk gewoon eruit tikken, maar hij kan. If I tried to pry it out of the ground, I should be looking for more use. I don't think that will... Ja, wat we hier konden doen hebben we gedaan, denk ik. What did the people of this... The steel pipes are... Oh, great. I should watch... Whatever you are, can you hear me? I guess not. Well, it seems to have kicked the bucket a long time ago. I can't just pry the window out of the wall. Je dacht, je pakt zo'n spel eruit. Now, I could throw it out the window, but honestly... I can't... Die robot trekken. Ugh, it's way too heavy. That won't help. That poor fellow looks... Ugh. I don't see... Ja, we hebben ergens een item gemist. Dat kunnen we niet met elkaar gebruiken.
We hebben deze robot gebruikt om de computer te slaan. Skyline. These buildings are like something out of a fever dream. Why did the former inhabitants of this world build everything in a tower-like vertical fashion? Ja. Keycard. Kan ik die deur ook weer sluiten met die keycard? Ik weet niet waarom. De deuren zijn wel eens probleem op dit moment. Nee, het hele ding is weg ook. Turbine pipes. The hole still looks exactly the same as it did before. I can't take the hole out. This will hopefully cause a bit. Ooh, that sounded like a couple of. I don't think that will do. Oh, ik wou hem slijpen. Unfortunately, slamming this thing against the outer surface, that thing looks. Never ending. I'm There's no such thing as a door. I can't close. Nee, dat kunnen we allemaal niet doen. Dat hebben we allemaal geprobeerd. Mis een item. Bone dust. Roadway. Ik mis echt een voorwerp. Now it sits there like a sad lump. Sad lump. That won't impress it at all, especially not now. It's taking a nap. Looking at that pincer head, I'd better stay away for a bit. Die pincerhead is er af. I don't see anything to. Ik weet het niet. Ik ben in de war. Conspicuously inconspicuous, it's there on the wall. Kunnen we ook al niet meer gebruiken. Kan ik hier vandaan iets daar naartoe gooien? The door is too solid. The door is too. The door will definitely serve its purpose. Nee. And that doesn't. There appears to be a. It's actually quite legible. Now, if only I could get closer to. Ja. Dan moet je echt zijn bek houden, stom beest. Oh, dat kan get closer. Kan je niet gewoon zijn hoofd daar doorheen rammen? You have to get uncomfortably close to this creature if you want to use this device. Dat hebben we al gedaan. Tank 1 already in use. Fill level at 38%. En als ik shutdown doe, dan word ik gekilld. En hoeveel water erin zit, kunnen we niet meer. Nee. Ik kon die hoofd één keer I don't gebruiken. think. I can see the room behind. The door is too solid to be. Now, if I could just stick my head through it. I'll guess. Bij alles wat ik gebruik, zegt hij. I don't think that will. Push and pull. This hole won't get wider with that. Hole won't get wider with that. Maar met wat dan wel? I don't need to have a conversation Close the here. gap. Sign. It's not that pretty. I don't have to destroy that harmless little sign. What
It seems like a giant brain to me that's connected to. It must be in charge of. It's covered by an enormously thick shell made of steel. Ja, dat moet ik met die acid aanpakken. These pipes must transport fluid through this being. This hole won't get wider with that. Waarom kan ik daar niks mee? I don't think that. That doesn't do me. Dat is niet wat ik wil doen. The door will definitely serve its purpose. No chance. Oh, ik dacht hij bewoog. No chance. Even these strange doors. Going through should be an. Oh. You can't open this door the old-fashioned way. I can't close. These pipes must transport fluid through this being. The steel pipes are too massive. Too massive to destroy. En die bom erop gooien hebben we ook al geprobeerd. Dat beest. Gap vanaf deze kant hebben we ook geprobeerd. Kunnen we allemaal niks mee. Unfortunately, I won't be able to make the gap bigger by using brute force. Waarom moet deze gap bigger? I don't want to throw anything in there. Pulse action hebben we gebruikt. Die kan dicht. Dan komt die acid. Alles lost op in die acid. Behalve deze ding. Dan moet The piece daar from the edge beneden of the komen. I shouldn't waste. I don't want to. I don't want to. I don't want. I don't want. I don't want. I don't want. Oh. We zijn er wel overal geweest volgens mij. The moving tabletop seems too. Too. Nothing moves. Daar gaat er iets van afhalen. There's no place. The moving table. The moving. Daar kunnen we niks meer mee. Die rood kunnen we niks meer mee. Way too heavy. Hier binnen is niks meer. Die hydraulic lift hebben we niet No meer longer nodig. necessary. Nee, no longer necessary. It appears this part of the. Dat hebben we ook wel gehaald. Kom die rollen daarvoor. Laat dan een cliff. En meer plaatsen zijn niet. Now it's impossible to get there again. It's a path to the door. I get such a strange, tingling sensation. I can leave. I can leave. Ik snap het niet. Oh, dat is gewoon ernaast. I still can't believe what I still can't. Ik snap het niet. No secret switch. No secret switch. Helaas. I don't want to get
Machine weten we niet wat het is. That didn't do anything. That didn't do anything. That smooth surface indicates nothing that could be opened. No secret compartment. Oh. All I might find under... Dit is alleen maar afval. Ik weet het niet. Ik stel voor dat we hier een nachtje over gaan slapen. We gaan hierover nadenken. En dan gaan we in de volgende video het grote raadsel oplossen. Ik heb geen idee. Ik ben stervend. Ik weet niet meer. Dan zien we jullie de volgende keer wel weer. Doei doei.